Nuko rero Lina Blanche, indirimbo Murondo murayiririmbye, birumvikana ko wari wamaze kumenyera ikirundi, kandi iminsi yoyo irahaciye si mike. Uraheza uravuga uti: "Ndashaka ko abantu bambona nka Lina Blanche jenyene. Mbega ndashobora kuririmba ikirundi canke n'igiswahili mugabo bakambona?" Byarakoroheye ko tuzi yuko uje mu gihe dufate ko ata réseau nini, ata groupe nini y'abantu mumaze kumenyana bari babegwa cane n'ivy'umuziki. Nta ngorane Lina yagira mu bijanye no kuronka service akeneye aha canke hariya? Aha mu Burundi? Ego. Ingorane ziriho, n'ubu ziracyariho, mugabo ndibaza yuko ingene baguma bamenyera yuko ndiko ndasohora ibikorwa, bazoguma bamuha support nk'uko abandi babaha, kubera ari igihe usanga hariho namuzenya n'abaririmbyi bashasha baza, ugasanga baragusize. Kandi sinovuga yuko ari ikosa ry'iwanje, novuga yuko ari ikosa ry'abantu bashikiriza ibikorwa by'iwacu ku bantu. Uvuze ngo ugasanga baragusize, ntidutahuye neza. Bansize bisigura Mu bijanye n'iyo baba bageze, ingene bafatwa cane. Ya, iyo baba bageze n'ingene bafatwa, ego. Umaze kubibona uko kose, Lina Blanche aca avyifatamwo gute kugira ngo ashobore guhangana n'ivyo byose, hanyuma umuziki w'utera uja imbere, ntahava asubira inyuma? Je novuga yuko izo ni challenge, ni nka challenge nyene iba iri mu buzima bw'umuntu, ivuga: "Urabona rero iki kintu gikora uku, uca urondera izindi strategy ushobora gukoresha kugira nyene ushike kuri kiriya kintu ushaka gushika." Gukora karaoke, naho by'ukuri musange muyikorera rimwe na rimwe ahantu haba hari VIP, ntaco bitakaza ku muririmbyi mu gihe biba bigomberwa yuko bamubona rimwe rimwe bamukeneye. Mu gihe ico gihe naho uwinjiye muri karaoke wese ashobora kukubona byoroshe. Bivana ni karaoke iyo ariyo. Urabona nk'ubu ugize karaoke ya band y'iwawe, ukaba ufise umugwi wawe ukorera ahantu, n'ibijya bintu abantu bakaba bavyumva, baraguha akazi bivanye n'ingene baba bakumvise. Mugabo ukorera umuntu ataba azi valeur y'iwawe, aho niyo bigorera. Imbuga zawe turiko turaraba kuri YouTube, turabona abagukurikirana, tukabona ni n'umurindi ibikorwa byawe bidugirako. Ntibiragira ku murindi unyaruka cane. Wowe wibaza ko vyoba biva kuki? Ni igiki cokorwa kugira ngo umurindi wiyongere kurusha? Nivyo nyene navuze, support. Usanga uhaye umuntu link iwawe, akaca abona yuko umengo kwanza uyu, okay, ni umurundi kazi, mugabo si umwene wacu, ntitubyaranywe mu maraso. Urumva hamwe nomuha nka support agashika kure, ngira bibaza yuko nk'ubu nshitse kure nkaja hanze nzovuga ko Utari. Oya, ivyo nivyo wibaza ariko. Ibyo nivyo nibaza, mugabo n'abandi benshi bamaze kubimbwira. Abantu benshi bamaze kubimbarira jewe, kandi namaze kubibona. Mugabo hari indirimbo waririmbye ati "I don't care". Nibaza ko n'ivyo ukwiye kutabiha agaciro kanini, wewe ugasatira Oya, gusa. ni agaciro kanini ndabiha. Aha, urakoze indirimbo na Vishu Love, niyo yavuba cane, hareze iminsi 4, yitwa Mapenzi, mugikora mu mudiho w'amapiano. Kubera iki guhita mu mapiano ga Lina Blanche? Okay, iyi ndirimbo niyakozwe muri uyu mwaka, kandi niyakozwe mu mwaka uheze cyangwa ujya wundi, yakoze muri 2018. Ni iby'ukuri, aho nari nkeneye kumva ko bihura n'ibyo Vishu yari yavuze, kuko nawe yari yavuze ati: "Iyo ndirimbo si y'ubu, ejo hirya n'ejo canke ryari, iramaze igihe." Ati rero uko mwayumvise, nibaza ko imeze neza indirimbo, imeze neza by'ukuri. Oh, harimwo message, ibintu utamenyereye cyane mu ndirimbo z'amapiano. Byafashe umwanya munini. Urumva ingene byari bimeze igihe tugira iyi ndirimbo, yari mu mudiho wa kwaito. Kwaito ni style y'igisauza nyene. Hama kwaito turaza turayumviriza vuba cyane, ca tuvuga: "Reka duhindure beat ibe muri amapiano kubera kugira ihure n'igihe tugeze." N'igihe tugezemo. Mugabo amajwi y'iwacu na ya 2018. Aha, ariko kameze neza tu. Merci. Feedback uri kuyakira gute? Feedback imeze neza. Yes I. Ni ukuri sinokubesha, mu ndirimbo ziwanje zose iyi ndabona yuko Iri kwigenda yihuta. Yego, What cyane. about the video of this song? Video turacyariko turayirondera. Aha, mugabo muri project birimo. Muri project iwacu, kubera hariho ama scènes yo nze yo muri outdoors. Turarindiriye akavura kabanze kagabanuke gatoya kugira turabe ingene tuyipanga neza. Urakoze, badushire mu iyo ndirimbo Mapenzi, hanyuma mu kanya hariho abantu tugiye twakire mu mwanya muto, ce twibandaniza n'ikiganiro na Lina Blanche.